mahami dipunguat dan namarsanga bon punguan Raja Gultomon ibebere mahami si madwa kuburu Gultom ya bolo hami ditinggal di dapur 12 do dapulai boto hami sektor 3 alai di dapur 12 do hami maringanan bolo tumpe sonare hami boy mandaftar tulang na tulang marbuabain omma jarwa ari nauli nagabi boy hami madohoti di punguatan na marsanga bon ang giya madudu marhite-hite di haroronami di punguata marsanga ma debata di ngoluta siganubari songonima jo jala dana di hami paupumu toluma dua boru sada bawa jala tangya ko kamu nama tulang na tulang ang giat aka paupumunay gabe anakon siti ruo tujulan narion era songonima songo perkenalan siak kami saudik tulang na tulang sian hami mangelek gomos jala dang napola pajuluhupi hami mangidomap asa merhite-hite dia pala tikion tonggo pengoton nami akatulaku na tulaku sisada roha mahita dinalau mendukung tulang tamri Gultom au marga majuta gonyan alai si hol roaku ikon si pardodo tulaku tamri Gultom 2024 tahun. Mau lihat ya mak? Jadi luar biasa. Siap. Siap kami mewakili pengurus Toga Gultom sektor Sagulung madokon tuhala lai do buru nami Porsea doau artina buboto dohamu sahuria dohita do Pak Tamrin Gultom use naringgas dohamu mungkin om majolo partikian na hamu mendaftar di bungata Toga Gultom sialani di anggaran dasar anggaran rumah tangga boy manon hita marsipa atusan tu sekretaris do bendahara sadarion tanggal 4 Februari 2024 jam 13.20 ujako kami ma lai do buru nami di son masuk tu penguata sektor Sagulung sekaligus anggota penguata Sebatam. Di mana bu pasatami? Mau lihat iya. Oras. Pasatami mamu saya itu protokol.